They don apologize to Ekiti government over mistake on coronavirus update. Mistake. Instead of three cases, dem go add one. Ah, ah. Oh, this, dem catch dem this time around o. Dem catch dem. Hey, una dey play wayo, abi? That means some kind cases wey we dey hear say 25 cases, e fit be 23 sef. Hey, NCDC. I don't know whether the person wey dey write the update, e hand dey scratch am. If you hear Koro, one case go talk to plus, let's add two case. These people supposed to get two case. NCDC, dem dey behave like exam and record officer. Every time, dem no dey like when you carry their ear hear result. Dem no go paste. If you check other cases in other countries, dem dey give us live update. Vaccine trial, vaccine this, dem dey show labs. But when e come Nigeria, we no dey hear say University of Lagos scientists or University of Abuja or University of Port Harcourt or NDU professors are looking for vaccine. We no dey hear all those news for Nigeria. The only news wey we dey hear for Nigeria, 25 cases confirmed, 30 cases confirmed, 13 dead. But my problem with NCDC be say, if you get 13 cases, then e don discharge some. Then make we minus the one e don discharge. Make we know say the remaining one na be the case wey we get. For example, e get five cases. For example, e get five cases. E come discharge two. How many cases go remain? Na three cases go remain. But dem go still add all other cases, say we get plenty cases. E dey confuse us. Make una dey minus the people that don discharge. Make we know say our cases dey reduce. Na so NCDC, una dey play wayo o. How dem go come go, I believe that dem say na lie o. Na lie. Na so dem go, NCDC say go add one case for one state like that, say una don get coronavirus. The governor say na lie, we no get. NCDC say na lie, una get. Governor say na lie, we no get, na my state. So NCDC, dem don apologize for over the mistake wey dem add one case. And I feel say we dey happy say una dey give us update, dey give us update, dey send out messages dem. So NCDC don apologize to the government over the mistake wey dem add.